Minu nimi on Veronika. Ma olen terve elu olnud psühholoogiast huvitatud. Tänu sellele, et minu lapsepõlv oli emotsionaalselt ja vaimselt psühholoogiliselt väga väljakutsuv. Ja tuleb tunnistada, mis seal alata, juba lapsena tegin päris mitu enesetapukatset ja nii see elu jätkus. Õnneks päris varakult põhikooli ajal juba sain jätta ja uurima hakata esimesi psühholoogia teemalisi raamatuid, ajakirju ja õpikuid. Ja see huvi psühholoogia vastu ei ole mitte kuskile kadunud. Nüüd isegi kui ma ülikoolis käisin, siis ülikooli raamatukogud said täiesti läbi revideeritud. Nüüd hakkan ma vaikselt tundma juba, et ma saan jagada oma psühholoogiaalaseid teadmisi kõigi nendega, kes tunnevad, et neil seda väga vaja on. Mul on nii hea meel, et 11 on võtnud kätte ja võtnud minuga ühendust, et siis küsida, mis värk on. Küsis nii tavapärase olukorra kohta. Nimelt tal oli üks suurepärane suhe ja siis ta ühel hetkel otsustas, et nüüd ma tahan hakata arenema veel paremaks ja veel toredamaks ikka kaaslase jaoks, mõtles see inimene. Ja siis ta ütles oma kaaslasele, et nüüd ma tahaks hakata veel paremaks inimeseks, aga selleks, et areneda punktist A punkti B, mul on vaja üksi omaette olemise aega. Selle jaoks, et sa ei tunneks ennast üljatuna, sa võid võtta seda umbes nagu suhtest on väike paus või suhte tegudest, teemadest ja siis mina kasutan selle aja nüüd iseenda jaoks ja sina kasuta seda aega nüüd iseenda jaoks, on ju. Mis siis tavaliselt juhtub? See teine osapool väga ei usu seda tahan omaette olla ja areneda juttu. Esimene asi, mis siis teine osapool tavaliselt mõtleb, ongi see, et ta tahab ringi tõmmata. Ta tahab mind petta vist kellegiga. Mina küll mõtleks niimoodi. Sest eks meil on kogemusi lihtsalt selliste situatsioonidega, just selliseid kogemusi ja me ei taha neid uuesti ja uuesti jälle kogeda ja siis võib juhtuda, et me võtame seda vabana olemise aega justkui võimalusena, et leida keegi, kes ei taha selliseid pause võtta. Ja kui me siis nüüd oleme enda jaoks välja mõelnud, et me tahame areneda punktist A punkti B, see võib tähendada siis kas, et ma tahan suitsetamist maha jätta või õppida mingit uut harjumust või õppida mingisugust uut pilli mängima või õppida emotsionaalselt mingi asjaga paremini toime tulema. Et mis iganes asi on see, mis me tahame punktist A punkti B areneda. Kui me nüüd mõtleme, et me teeme seda ju partneri jaoks või partneri pärast, siis me valetame endale. Kui inimene areneb, siis üldjuhul teeb ta seda ikkagi enda pärast. Ja me võime ju öelda, et teeme partneri pärast, et olla talle parem kaaslane. Tegelikkus on ikkagi see, et me tahame ise olla parema väärtusega partnerid, et meie partner ei läheks ja ei valiks kedagi, kes on veel parem. Kui see partner teab ka, et inimesed tavaliselt ikkagi arenevad iseenda jaoks ja iseenda pärast, et olla ise paremad inimesed, siis ta võib hakata ka tundma, et aga mina ju praegu ei ole planeerinud ise areneda ja äkki ta areneb must mööda ja muutub paremaks ja siis jälle teised on tema jaoks võrdväärsemad kui mina. Nii et selliseid ebakindluse kohti võib tuua ka see, kui lihtsalt tõesti keegi tahab suhtes arenema hakata. Et suhtes on küll 2 inimest, aga need 2 inimest võivad olla seal suhtes osapoolena
väga erinevates rollides. Näiteks üks suhtes olevatest inimestest võib olla väga kindel selles suhtes ja endas ja partneris. Ja samal ajal see teine partner võib olla väga ebakindel selles suhtes ja iseendas ja selles partneris. Ja see ebakindlus ei ole mitte kuidagi seotud selle suhte kvaliteediga, vaid pigem on seotud nüüd selle ebakindla isiku lapsepõlve ja lapsepõlvetraumadega. Nimelt hülgamistraumadega. Tema ajus on juba sisse sõidetud peatee nende sünapsiste vahel, mis ütlevad, et niikuinii kogu aeg kõik hülgavad, siis ta otsib selle kohta ka tõendeid ja see tõendite otsimine muudabki teda automaatselt nagu ebakindlaks. Kui sellise ebakindla isiku partner ütleb talle, et ma tahan natuke aega omaette olla, olgu see siis jalutamiseks või alastamiseks või mingi kontserdile minekuks, mida üks partneritest teab, et teisele see bänd ei meeldi, siis nendel üksi olemise hetkedel, kus see ebakindel inimene peab üksi jääma ja ta ei saa segada jalutama läinud või kontsertile läinud või kalastama läinud partnerit tegevuse käigus, võib tunda ennast väga hüljatuna just tänu selle lapsepõlvetraumale ja sellele ebakindlusele, mis ta sees on ja kõik lihtsalt kuhjub üksteise otsa. Ehk siis selliseks puhuks mina, kuna ma ise tean, mis tunne see võib olla teisel inimesel karta pidevalt asju, mida küll päriselus mitte kunagi ei juhtu, aga see ei võta hirmu ära, et teadmine, et päriselus ei juhtu, et kui kellelgi on hirm selle ees, et vulkaanid purskavad, olgugi, et ta elab Eestis, on ju, siis see teadmine, et ta elab Eestis ja siin vulkaane ei ole ja lähima aasta jooksul vulkaane ei purska, siis see teadmine ei võta talt ära seda enesetunnet, mida see hirm kaasa toob. Seda võitle-põgene Tartu režiimi ei võta ära, seda ajukeemiat, kuidas hormoonid just parasjagu nöristuvad ja seda valu ei võta ära mitte teadmine, vaid seda võtab ära erinevate praktikate läbiviimine füüsilisel tasandil. Ja siis saab keha koormusest lahti, saab see hormonaalne süsteem sellest koormusest lahti ja siis saab hakata ka mõttemustreid muutma. Tehakse ühes või teises järjekorras, inimesed teevad nii, nagu neile kõige kergemini kättesaadav on. Ja nüüd olles teadlik sellest valust, et milline see valu võib olla siis partneril sellel hetkel, kui mina ütlen, et minul on vaja omaette aega mingi kindla tegevuse jaoks. Võime siin kohe näite tuua. Kui me juba eos teame, et me pakume partnerile välja midagi, mis võib tekitada kahtlusi, siis me võiksime ka samal ajal nagu eos need kahtlused ka kuidagi ära võtta. Ehk kui mina tean, et ma tahan olla äris või majanduslikult väga edukas ja mul tuleb selleks ka väga paljude teiste edukate inimestega väga tihedalt suhelda, kontaktis olla, siis mina samal ajal jälle näiteks partnerile annan vaba ligipääsu oma suhtluskanalitele, telefonile, Gmailile, mis iganes, mitte nüüd niimoodi, et ma login ennast tema arvutisse sisse ja unustan ennast sinna, vaid pigem niimoodi, et iga kord, kui tal on võimalik, ta saab tulla, istuda seal minu arvuti taga, vaadata sinna sisse, veenduda, et seal ei ole midagi, on ju. Ja see avatud olemise otsus on mul juba nii ammu vastu võetud, et kõik minu lähedased inimesed teavad, et neil on vaba voli kogu aeg näha ja käia ja vaadata. See on kaasa toonud, et inimesed ei vaevu isegi enam tulla vaatama, mis ma TikTokis või YouTube'is räägin,
sest seal ei ole nende jaoks enam mitte midagi sellist intrigeerivat. Ja selle otsuse, et olla partneri jaoks läbinisti läbipaistev ja avatud, võtsingi vastu selle jaoks, et meil oleks üksteisega turvalisem. Üks asi veel, mida see inimene soovis, kes minuga ühendust võttis oma teemal, et tal on selline süsteem, kus ta on kogemata ütlenud partnerile, et ta soovib areneda ja selleks arenguks ta võtaks hea meelega aja just suhte arvelt, on ju. Siis tema soovis teada, et mis võiks olla tema see pime ala seal. Pime aladeks me kutsume psühholoogias neid kohti, mida me psühholoogiliselt ei oska enda juures taibata, näha, tajuda. Kõige lihtsam pimeala seletus võiks olla see, et kui ükskõik mis vanuses inimene ei tea, et ta on füüsiliselt millekski võimeline, näiteks arvab, et ta on spordis väga nõrk ja üleüldse millegiga väga hästi toime ei tule, aga kui ta nüüd äkki näeb karu ja suurest hirmust elektriposti otsa ronib, siis see, et ta üldse sinna otsa ronida oskab, oli tema jaoks pime ala. Et ta ei teadnud seda ja mitte keegi teine ka ei teadnud seda. Ehk siis pime ala on see koht, mida me enda juures ei tea, ei taju, ei taipa, ei oska arvestada. Ja nüüd minul on siin ees õppimisel 87 erinevat pimeala ja nüüd Teal Swan on teinud selle õppimise hästi lihtsaks. Et ta siin kirjutas ühe väikese kokkuvõtva raamatu hästi paljudest pimealadest ja tegi sellest ühe mängu, flashkaardidega mängu. Ehk siis, kes palju keeli õpib, need teavad, mis on flashkaardid keeleõppes. Ja nüüd tema tegi siis pimealale ka flashkaardid. Ja see mäng on nii põnev, et ta meenutab nagu tarokaardide panemist. Et ma siis lehvitan kaarde ja siis võtan siit pimesi, panen laua peale ja ollala tulebki sinu situatsiooniga seotud pimeala välja. See Teal Swan, kes need kaardid tegi ja kes selle mänguliseks välja mõtles, ütles, et ta viis ennast kaardide tegemisel transilaadsesse seisundisse, et neid ägedaid pilte siia joonistada, mis on selle eesmärgiga, et aga kui sa siis seda kaarti vaatad, siis mõtle, et mida see sulle sinu sellest olukorrast või lapsepõlvest meenutab või üles kergitab sinu sees. Et olla ka ühisteadvusega kontaktis ja viia need kaardid nii-öelda ühisteadvusega kontakti, korrelatsiooni süsteemi. Ja nüüd selle küsija jaoks kõigepealt tõmban 2 kaarti, et siis mida sina enda juures ei näe, mis on sinu pimeala sinu enda juures. Ja siis mida sina partneri juures ei näe, ehk siis mis on sinu pimeala partneri suhtes. Ja pärast tõmban 2 kaarti, mida partner sinu juures ei näe ja mida partner enda juures ei näe. Tõmbame turvavööd peale, läheb sõiduks. Nii, lõikan siia video vahele veel ühe etteütleva hoiatuse, et ma siin tõmbasin need kaardid juba ära ja sattusid sellised väga-väga sellised otse näkku ütlevad kaardid ja ma tahan siin etteruttavalt öelda, et kõik teised, kes
kes te minu käest hakkate tellima neid pimeala kaardide lugemisi, siis need parasjagu sattusid olema sellised kõige krõbedamad, et tegelikult need on palju leebemad pimealad kõik ülejäänud, et ärge siis ära ehmatage. Ja esimene kaart, mille ma tõmban, see teema on see, et mida nüüd see küsija ei näe iseendas selle olukorra suhtes. Ja kaardiks on 73. Vaata seda pilti ja mõtle, mida see suhtes olev situatsioon nüüd sinus seoses selle pildiga esile toob. Ja mina vaatan, mis pimeala on seotud selle kaardiga. 73 on shapeshifter ehk siis kujumuutja. Kui sa said selle kaardi, siis sinu pimealaks on, et sa soovid, et sinu tõde jääks sinu jaoks eluks ajaks pimealasse ja mitte ainult sinu jaoks, vaid ka teiste inimeste jaoks. Sa ei taha, et tõde oleks nähtav sinu jaoks ega ka nende jaoks. Kui sa selle kaardi said, siis sa oled pimealade meister. Et sa võid ju öelda, et sa tahad olla enda jaoks nähtav või teiste jaoks nähtav, aga tegelikult sisimas kuskil sa tead, et sa ei taha, et sa oleksid teiste jaoks nähtav. Sa võid öelda, et sa tahad, et sa oleks enda jaoks ja teiste jaoks nähtav. Kuid see osa, mis sinu sees kontrollib su mõtteid, sinu tegevusi, sinu suhtlusi, suhtumisi, ei taha seda tegelikult. Sinu motivatsioon seda kaarti küsides ei ole tõenägemine selles situatsioonis ega tõenägemine sinu enda sees. Sa lihtsalt oled harjunud sellega, et sa oled alati võimeline enda ja teiste fookust kuskile mujale suunama. Mitte selle peale, mis parasjagu toimumas on või reaalsus on, vaid sa suunad selle enda ja teiste tähelepanu hoopis kuskile, kus sina tahad, et see oleks. Ja praegu sa soovid, et see kaardi tõmbamine täidaks just seda strateegiat, et nüüd vaatame, mida kaardid räägivad selle asemel, et mis meie reaalsus on. Ja seda kaarti küsides lootsid sa väga, et see toob välja mõne pimeala koha teiste juures, millega nad siis peaksid tööd tegema hakkama, parandama enda juures ja et see viiks fookuse nende peale pigem. Kui sa said selle kaarti, selle numbri, siis mõtle seriaalile X-mehed ja seal on üks tegelane nimega Mystique. Mõtle tema võimu üle ja tema selle turvalisuse üle, mis ta suutis endale luua. Ja see on tegelikult see, mida sa vajad sinu jaoks. Kui miski on läbi nähtud, siis sellel ei ole enam võimu. Ja see ei saa enam öelda sulle, et väljaütlemata tõde ei ole tõde. Tõenäosus on, et reaalsus ja reaalsuse tunnistamine või tõe tunnistamine on sulle tegelikult palju mugavam ja sinule soodsam kui sinu enda ego. Sa naudid seda, kui inimesed ei suuda sind tõega üle, kui inimesed ei suuda sulle tõtt kannikul ette tuua. Seega sa eelistad alati segadust tekitada.
ja sulle meeldib seda segadust tekitada selleks, et fookus nende inimeste peale tagasi tõmmata. Ja suure tõenäosusega sulle meeldib ka gaasivalgustada inimesi. Sa arvad, et kui inimesed teaksid tegelikku olukorda, siis nendele kuuluks nagu justkui rohkem võimu. Et see, sa arvad seda nii enda kohta kui teiste kohta, et kes rohkem teab, sellel on rohkem võimu. Ja sulle ei meeldi ka see, kui sa ise enda kohta mingit tõde tead, sest sinu sees on üks moderaator, kes teab, et selle suure tõe peale sa hakkad ennast kritiseerima ja maha tegema ja häbistama iseenda sees. Ja ta hea meelega valiks seda mitte teha ja selle jaoks ta siis üritab ka teha nii, et ei sina ega keegi teine siis tõe kallale ei läheks. Et säästa sind ennast sisemise kriitika eest. Ja suure tõenäosusega siis sa naudid seda, et sul on võime teisi inimesi segadusse ajada ja nende fookust nende enda peale lükata. Ja sa lõpuks naudid seda, et sa oled suutnud ka iseenda tõde nii-öelda pimealasse lükata, et sa seda ei näeks ja ei peaks seda sisemist kriitikut taluma. Kuid niimoodi võid sa kaotada ära enda isiksuse, enda isiksuse tunnetuse või siis sisetunnetuse, et kes sa ise oled. Sa võid jääda sellest mina ise olemisest ilma, et sa hakkad nagu edendama kedagi teist, kes sa ei pea olema. Ja jääd niimoodi oma sellest päris isiklikust identiteedist ilma. Ja sa jääd sellest identiteedist ilma lihtsalt selleks, et manipuleerida kedagi, mitte nägema tõde ja kaasa arvatud siis manipuleerima iseennast. Ja kui sa selle numbri said, siis mida sa ei näe on see, et kui inimesed sinult midagi küsivad või kui sa iseendalt midagi küsid, siis sa ei taha otsida vastust, mis oleks nagu tõele kõige lähemal, vaid sa tahad otsida vastust, mis sulle kõige paremat turvatunnet pakuks sinu enda sisemise kriitika ees, sisemise kriitika suhtes. Ja suur võimalus on, et sa oled selles mega osav. Ja võimalus on, et sa oled selles lausa nii osav, et kui sa mõnikord leiad, et selle kõige õigema tõese vastuse andmine on nii sulle kui kogu selle situatsiooni suhtes sulle kõige kasulikum, siis sa valid ka seda õiget tõde siis parasjagu näha ja tunnistada. Sa kas mängid selles konkreetses olukorras strateegilist mängu või siis lihtsalt terve sinu elu ongi üks strateegiamäng. Sinu suhtes ei ole mitte miski raudpolt kindel. Sa ei küsinud seda kaarti mitte selleks, et luua elu, mida sa soovid, vaid sul oli vaja mingisugust järgmist väga head strateegiat. Kas sa seda näed või mitte, kui sa kogu aeg muutud ja muteerud vastavalt sellele, missugust strateegiat sul järgmisena kasutada vaja on. Sul ei ole kunagi sellist kindlat arusaamist iseenda teadlikust minast või
teadlikkust iseenda enesetunnetusest. See tähendab, et kui sa ükskord oma elule tagasi vaatad, siis sa näed, et sa oled elu jooksul nii endale kui kaaslastele pidevalt haiget teinud. Sa said alati seda, mida sa tahtsid, kuid mis hinnaga? Sa pead aru saama tõe väärtusest, ehk siis sellest väärtus nagu, et kui hinnaline ta võib sinu jaoks olla ja sellest autentse mina isiklik enesetunnetus selle väärtusest ja suhete väärtusest, et milliseid suhteid sa selle autentse iseendaga lood teiste inimestega. Et sa pead aru saama, et mis väärtus sellel on, kui sa saad olla sina ise ja mis väärtus sellel on, kui see sina ise päriselt saab olla suhetes teiste inimestega ja et kuidas siis tõe nägemine ja tõe tunnistamine nagu kasvatab seda väärtust pidevalt juurde. Mis see on, mida sa enda kohta teada ei taha? Mis see on, mida sa ei taha, et teised sinu kohta teaksid? Ja miks sa selle teada saamise ees nii suurt hirmu tunned? Ja mida sa kardad, et võiks sinu kohta tõsi olla? Ja mida sa kardad, et teised inimesed võiksid sinu kohta arvata või võiksid arvata, et mis võiks sinu kohta tõsi olla? Selline siis oli see sinu pime ala, mida sa ise enda kohta ei näinud. Nüüd järgmiseks võtan sulle kaardi, mis on sinu pime ala, mida sa ei näe oma kaaslase kohta selles konkreetses situatsioonis. Mida sa siis oma partneri, kaaslase kohta ei näe. Mis see on, mida sa oma kaaslase või partneri kohta selles situatsioonis ei näe? Ja nüüd tuleb 72. Uskumatult lähestikku. Nii, siin on see pilt, et sa saad vaadata ja mõelda, et selle partneri pihta, et mida sa temas siis ei näe. Et kas siit pildilt tuleb juba kohe midagi tunnetuslikult esile? Vaatame, mis siit tuleb. Transcendentaal põgenemine on siis see, kui inimene väldib parasjagu käesolevaid arenguid, et kuidas asjad võivad edasi kulgeda või areneda, et selle, mis praegu ajutiselt toimub, selle vältimiseks ta siis läheb kõrgematesse spirituaalsetesse, vaimsetesse praktikasse, teadmistesse ja kinnitab endale, et ma olen nii igavene olend ja spirituaalne ja kõik on igavene ja me peame nägema seda igavese solisust. Aga niimoodi kaob ära suure pildi nägemine. Ehk siis ta küll on spirituaalne olend, ehk siis igavene olend, aga samal ajal tegelikult on ka ta füüsiline olend ja tegelikult ta on võimeline ka surema, kuigi spirituaalne osa meist ei sure, siis see füüsiline osa siiski sureb. Et kui ta nüüd eitab seda füüsilist parasjagu toimuvat elu ja seda, mis parasjagu toimub, siis ta eitab väga suurt osa iseendast. Ja kui tal on nüüd selline kaart tõmmatud, siis ta vastandub sellele, mis praegu tema füüsilises maailmas toimub ajutiselt. Et kui talle on see kaart tõmmatud, siis ta paneb kõvasti vastu sellele, mis tema füüsilises ja ajutises maailmas praegu toimub. Ja ajutine maailm
on tema jaoks ainult füüsiline. Need osakesed ja keha ja värvid ja kujud ja füüsiline tervis ja füüsiline aspekt seksi juures, raha, maja, asukohad, asjad, füüsiline aspekt toidu juures, taimed, inimesed, loomad, kõik, mida me võime omada ja nii edasi. Et kõik, mis on materiaalne. Ja kui sa nüüd tundsid või kui tema tundis seda nimekirja kuulates nagu soovi neid kuidagi hyljata, eemale tõugata, siis see ongi vastupanu tema sees. 1000-aastane praktika on meil olnud see, et inimestena meil olnud see, et me hülgame või ei identifitseeri ennast selle läbi, mida me enda juures aktsepteerida ei suuda ja identifitseerime ennast just see läbi, nende omaduste läbi, mida me suudame aktsepteerida enda juures. Võtame näiteks guru, kes soovib ennast identifitseerida läbi ühe kindla omaduse endast, et toita oma ego. Kujutame ette näiteks, et ta otsustab, et kõige aktsepteeritav omadus tema valgustatud taseme juures on inimene, kes ei ole mitte kunagi kuri, tige ja kes alati andestab kõigile, kellel ei ole mitte kunagi sõnadesse pandavaid vajadusi ja kes on alati positiivse fookusega. Iga kord, kui tal siis viha või sõnadesse pandav vajadus või negatiivne mõte tuleb tema sees, ta hülgab selle, eitab seda, surub selle alla ja ei tunnista enda omaks. Ta hüppab nagu teistsuguse identiteedi sisse, mille ta iseenda jaoks loonud on, milline ta tahab teiste jaoks välja näha. Ja kõigepealt ta eitab seda, et valetada iseendale, iseenda kohta ja et valetada ka teistele selle kohta, kuidas ta tunneb täiesti iseenda sees. Ta valetab ka seda, et ta tunneb ennast hästi. Ta ei tunnista kunagi tõde, reaalsust ega ühtegi sellega seotud osa enda juures antud momendil siis. Ta teeb seda nii kaua, kuni ta lõpuks kaotab täieliku kontakti selle reaalsusega, kus ta siis on kurivihane või tal on mingid vajadused. Ja sellest saab tema distsipliin ja tema ego kontseptsioon ongi see, et kui valgustatud ta siis nüüd on. Ja ta ei suuda aktsepteerida enda juures või tunnistada enda juures mitte ühtegi osa, mis ei ole selline täielikult valgustatud. Sest see ei ole tema enesetunnetusega integreeritud. See on selektiivne enesetunnetus. On veel mõned võimalikud näited, mis puhul sa võisid selle kaardi oma partneri pimealasse tõmmata, et mida sina tema juures ei näe. Kui ta on saanud haiget emotsionaalselt, siis ta valib mitte tunda neid segaseid, valusaid, inimlikke tundeid ja ta praktiseerib täielikku mitte identifitseerimist seda iseenda sees, et mitte tunda seda füüsilist valu enda kehas. Et mitte identifitseerimist, et ta ei identifitseeri ennast kui kedagi, kes neid valusaid
segaseid tundeid tunda võiks, kui tal on väga-väga vaja raha teenida, aga ta keeldub raha teenimast, sellepärast et tema jaoks on väga ebameeldiv mõte olla osa sellest tema poolt mitte aktsepteeritavast finantssüsteemist. Või kui tal on piiratud füüsiline võimekus, kui ta püüab endale sisendada, et tema mõistus on alati üle tema füüsilise kehavõimekuse. Või kui tema võimekus näha filosoofilisi paralleele takistab tal valimast ühte või teist valikut, sellepärast et ta on võimeline korraga nägema mõlema valiku lõpptulemusi. Või kui tal on vaja teha füüsilisi samme selleks, et midagi manifesteerida enda ellu, aga tema hoopis arvab, et visualiseerimine ongi ainukene võtmetegevus, mis selleks vaja teha on. Või kui ta vaatab, et inimesed justkui pingutavad mingite väga kolmandajärguliste asjade nimel, sest need ju spirituaalses maailmas ei ole üldse tähtsad. Ja kui ta arvab, et tema on sellest kõigest peajagu üle. Või kui ta keeldub tavapäraste arstide juurde minemisest. Või kui ta keeldub seksist, sest ta usub, et see on ebavajalik primitiivne instinkt. Või kui ta annab spirituaalset õigustust kuidagi mingile peale surutud seksile. See pime alakaart indikeerib seda, et spirituaalsus, mida su kaaslane kasutab, on tegelikult vastupanu sellele reaalsusele, millega ta toime ei taha tulla ja millest ta tahab tugevalt eituses elada. Ja suure tõenäosusega see, mida sa sooviksid saavutada selle kõige juures, on see, et see paremuse poole minek ei oleks mitte spirituaalselt paremuse poole minek, vaid oleks just füüsilises suhtes paremuse poole minek. Ja ma usun, et partneril ehk siis temal samamoodi on see sisemine soov ja vajadus või see sõnadesse pandav vajadus, mida ta ei taha siis endale tunnistada, et muidu tulevad need segased tunded ja ebameeldivad tunded. Et see füüsiline vajadus ongi just see füüsiline pool selles suhtes, mida rohkem tugevdada ja mille üle rõõmu tunda. Nüüd saab veel võtta kaarte, mida tema iseenda juures ei näe, sellepärast et kõigepealt oli see, et mida sina iseenda juures ei näe. Ja see ei pruugi olla nii, et teised seda sinu juures ei näe. Ja see, mida sina tema juures ei näinud, seda spirituaalsuse juures, ei pruugi olla nii, et tema seda ise ei tea. Võib-olla tema teab, sina ei teadnud. Nüüd vaatame, mida tema ei näe. Vaatame kõigepealt, mida tema sinu juures ei näe. Mis on tema jaoks sinu juures täiesti pime ala. Võtame kuskilt täitsa selle seest. 24. Mida tema sinu juures ei näe? Saad siin vaadata seda pilti ja mõelda, mis tunded üles kerkivad. Eraldatus. Tema ei näe sinu juures eraldatust. Kui see kaart on tõmmatud, siis sa otsid iseennast, mis on teistest eraldi või mis ei ole teistega ühte sulav või ühte sulanduv. Mis on väga huvitav, sest just see kaart, mis sa iseendale said enda pime ala kohta, oli see just, et sa oled selle ära peitnud ja ära varjanud ja kuju muutnud, et keegi ei näeks ja ei teaks seda sinu, et sa ise ka ei näeks ja ei teaks seda sinu seda isiklikku, seda
sisemist ennast. Aga nüüd tema ei näe seda, kuidas sa seda otsid. Sa oled ennast vaadanud alati kui teistest erinevat ja sa oled võib-olla ära unustanud või eitanud, et välismaailm on meie sisemaailma peegeldus. Ja vastupidi. Sa ei näe, et sa oled osa universumist ja et universum on osa sinust. Sa ei näe, et see, mis sinu ümber toimub, on selle peegeldus, mis sinu sees toimub. Ma ei näe sinus siis seda, et kui eraldatud oled sa enda tunnetuses välismaailmast. Sa näed ennast kuidagi nagu teistsugusena, väljatõugatuna, unustatuna, hüljatuna. Ja sa unustad ära, et kõik see, mis toimub väljaspool sind, on sinu sisemaailma peegeldus. Ehk siis, et me kõik oleme justkui pisikesed fraktali osad ühes suures fraktalis. Ehk siis see suur fraktal on täpselt samasugune, nagu meie pisikesena oleme siin. Et see ühiskond on ju ise ka üks organism ja meie oleme üks organism ja nii edasi. Ehk siis kõik, mis meie sees toimub väljapool, mis väljapool toimub meie sees. Ja meie oskame väljaspool toimuvas tähele panna neid asju, mis meie enda sees justkui kõige rohkem pigistavad, haiget teevad. Ja siis tema ei näe nüüd sinu juures seda, et suur peegeldus, mis on nagu see üks olemise osa või mõte või ei jõua päriselt nagu sinuni, sest sa tunned nagu, et sa oled väga eraldatud, et on sina ja siis on nemad. Ja sulle see paneb sind rohkem mängima seda mängu, et meie nende vastu. Aga sul tuleb nagu endale meelde tuletada või siis tal tuleb sulle meelde tuletada kogu aeg seda, et see peegeldus, mis väljaspool peegeldab sinu sisemaailma või sinu sees välismaailma, mis sulle teiste juures ei meeldi, see suure tõenäosusega on sinu sees ka, aga sa lihtsalt oled seda õppinud täielikult eitama ja maha suruma ja mitte omama. Ja kuidas see juhtub, on see, et kui me oleme väikesed, siis me sünnime tavaliselt peredesse, kus pered hakkavad meid ette valmistama ühiskonna liikmeteks ja nendel peredel on alati mingisugune visioon sellest, et milline see ühiskonna liige peaks siis olema, milliseid omadusi tal võib olla ja millised tal ei tohi olla ja siis kui lapsel on olemas need omadused, mis justkui selle ühiskonna liikmel ei tohiks olla, siis need vanemad kas karistavad nende omaduste eest või tegude eest ja üritavad neid nii palju maha teha või siis ignoreerida või mis iganes teha selleks, et see laps hakkaks neid endas maha suruma. Ja siis läheb elu edasi ja kui ta siis suureks täiskasvanuks saab, siis ta eitab, et tal need omadused on üldse olemas ja tagajärjeks on siis selline osaliselt nagu dissotsiatiivne inimene, kes on endas mingid osasid maha surunud ja vahel ju surutakse maha ka erinevates seltskondades erinevaid osasid. Ehk siis, et kui on eraldi elavad vanemad ja erinevad vanemad, siis sunnivad maha suruma erinevaid osi. Või siis vanavanemad näiteks, vanavanemate külastamise ajal jälle peab mingid kolmandaid osi maha suruma endast, siis võib tekkida veel inimesele lausa 3-4 erinevat minapilti selle tagajärjel. Või siis mis keskkondadele ta kõige mõjutatavana, millistes keskkondades ta kõige mõjutatavam on, et mitu neid kokku saab, siis nii palju neid lõhestunud osi siis selle inimese sees on. Ja mida üksikumana inimene tunneb ennast selles nagu suures laias maailmas,
paljude inimeste seas, seda rohkem on tal neid lõhestunud osisid tema sees. Ja nüüd või siis seda sügavam on olnud tema trauma või see allasurutus. Ja nüüd tasuks küsida enda käest sellisel juhul, et mis on selles nii positiivset, et nüüd seda negatiivset osa endas nii kangesti vihkama peab alaliselt kestvas mahasurumises. Ja tavaliselt see vastus on see, et see kaitseb mind haiget saamise eest. Ja nüüd tuleks edasi küsida, et mis see kõige hirmsam asi või mis see valu on siis, mis võib juhtuda, kui me seda allasurutud negatiivset osa siis enam ei suru alla, et mis see kõige hullem asi siis saab olla, mis siis juhtuda saab. Märka seda, et mida rohkem sa mingit osa endas alla surud, seda rohkem sa hakkad nägema seda selles peegeldavas keskkonnas, kus siis sind hirmsasti hakkab just teiste juures just see osa häirima, mida sa oled endas alla surunud. Ja proovi valida. Vali see, et sa tunnistad, et mul on ka see omadus või osa minu juures. Ja küsi endalt, et või küsi enda ümbritsevatelt inimestelt, aga mis siis on, kui mina ka selline olen? Või lausa palu inimestel enda ümber kirjutada üles, et mis on need sinu nii-öelda negatiivsed osad, mida nemad arvavad, et võiks negatiivsena üles kirjutada ja siis vaata seda lehte ja vaata, kas see, mida nemad negatiivseks peavad, on sama, mis sina pead negatiivseks. Ja kui ka ongi samad asjad, siis mine sealt edasi ja küsi, et aga mis siis on nii hullu sellest, et näiteks, et mis siis sellest nii hullu on, kui ma olengi laisk. Mis siis maailmas juhtub, kui ma olen nagu täieslikult äärmuslikult teise äärmuse otsa täieslikult laisk. Et mis on need kõige hullemad asjad, mis siis maailmas juhtuma hakkavad või mis minuga juhtub siis. Mis siis, kui ma olengi kuri inimene või tige, et mis see kõige suurem asi olla saab. Siis sa hakkad märkama, et ohoo, et kui ma olen laisk, siis ma jõuan energiat koguda paremini, kiiremini, tõhusamalt. Kui ma olen kuri, siis ma suudan paremini enda vajaduste ja väärtuste eest seista. Ja kui sa siis hakkad nägema neid positiivseid külgi nendel nii-öelda negatiivsetel omadustel, siis sa saad need ka paremini iseenda identiteedi külge siduda. Lõpuks tähendab see ainult seda, et sul on alati võimalus kellegi teise kingadesse astuda ja siis neist jälle välja astuda. Ja kogu sinu reaalsus on tegelikult see, et kõik nemad on sina ja kõik sina oled nemad. Ja kõik see on lihtsalt meie peegeldus. Sinu peegeldus, minu peegeldus, nende peegeldus. Ja reaalsus on loodud selleks, et meil oleks täielik enesemõistmine või enesest arusaamine läbi peegelduste. Eneseteadlikkus läbi kogu selle peegelduse. Ja mis olekski kõige parem viis teadlikuks saamiseks, kui see, et me lihtsalt vaatamegi peeglisse ja näeme seda kõike. Ja pane tähele ka seda, et kui sinu sees on neid palju lõhestunud aspekte, ehk siis ühel aspektil on justkui ühed asjad alla surutud ja teisel on teised alla surutud, et kui sa näed neid aspekte rohkem teistes ja hakkad endas ka nägema, siis mida rohkem need lõhestunud osad justkui omavahel sulanduma hakkavad, seda paremini hakkad sina ka ühiskonda sulanduma, ehk siis saama osaks nendest, meist, kõigist. Ja sa ei tunne enam seda eraldatust ei iseenda sees erinevate osade vahel, ega ka enda ja endast väljaspool asuva vahel eraldatust. Ära nüüd kogu seda teadasaamist, mis sa nüüd teada saad,
küsides sõpradelt peegeldust või vaadates ise peegeldust. Et ära kasuta seda selleks, et jälle ennast maha teha või halvustada või häbistada enda sees sisemisel kriitikul, vaid selleks, et näha seda selgemalt ja kasutada ära nende negatiivsete osade positiivseid külgi iseenda jaoks ja meie kõigi teiste jaoks. Ja see on selleks, et näha seda kõike ühe tervikuna ja selleks, et me saaksimegi võtta ette neid kõige kasulikumaid samme selle meie kõigi, nii iseenda kui endast väljaspool asetseva jaoks kõige kasulikumaid samme. Vot see oli see, mida tema sinu juures ei näinud, aga mida sina juba said jälle teada ja kohe paremaks hakata modifitseerima. Ja nüüd, mida tema ei näe enda juures, ehk siis pane tähele, ennem oli mingi asi, mida sina tema juures ei näinud, aga nüüd vaatame, mida tema ei näe enda juures. 74 ei ole. 47 tema ei näe enda juures. Mida tema siis enda kohta ei näe, on see, et ta otsib vastuseid kogu aeg väljapoolt. Ehk siis et ta on harjunud otsima, usaldama rohkem oma vanemaid, oma õpetajaid, arste, gurusid, kes iganes on saavutanud mingisuguse positsiooni, siis ta tunneb justkui, et see inimene teab temast rohkem ja teda tuleb usaldada. Ja kuni selleni välja, et kui mõni avaliku elu tegelane kuulsus on ostnud endale mingisuguse outfiti, ehk siis mingisuguse riietuse või auto või käekoti, siis ta leiab, et just niimoodi peabki riietuma või selliseid asju ostma. Meil on väiksena see harjumus kõigil, et me pigem kuuleme oma vanemaid ja õpetajaid, kuid ühel hetkel tuleb sellest lahti lasta ja hakata tunnetama ka iseenda sees seda oma isiklikku tõde. Ja kuna me siis talle selle kaardi tõmbasime selle numbriga, siis on suur tõenäosus, et ta ei tõmba konkreetseid piire enda ja teiste vahel. Et inimestel, kes otsivad vastuseid väljapoolt, neil ongi väga raske endale piire seada, et öelda, et siit maalt läheb. Minu taju ütleb niimoodi, et siit maalt läheb minu piir ja ma tahan selle piiri taha jääda. Tal ei ole seda harjumust seda piiri tõmmata. Aga tal tuleks endale tunnistada, et tema isiklikku tõde ei saa keegi väljapoolt tulla talle ütlema. Ja et piirine tõmbamine on vältimatult vajalik selleks, et me ise saaksime kasvada ja areneda ja terve universum saaks läbi selle kasvada ja areneda. Ja see on ka väga vajalik selleks, et sa saaksid teha neid otsuseid, mis on sulle endale kõige kasulikumad. Vahel on meil vaja lõpetada teistest sõltumine ja ekspertide jutu valideerimine lihtsalt sellepärast, et nad on eksperdid. Ja kui me oleme talle selle kaardi tõmmanud, siis näitab, et tal tuleb hakata iseenda trummi järgi marssima. Tal tuleb saada teadlikuks omaenda südametunnetusest, oma vajadustest, oma teadmistest, elukogemusest.
isegi kui see läheb ühel või teisel viisil vastuollu sellega, mida teised räägivad või teevad. Et tema tegelikult teab, mis on kõige õigem tegu selles stsenaariumis. Vahet pole, mida teised ütlevad või teised teevad selles stsenaariumis. Vot, selline sai siis teie lugu. Kui sa selle nüüd lõpuni vaatasid, siis ma olen väga tänulik, kui sa näitad seda videot veel ka oma sellele partnerile. Ja kui te siis mõlemad mulle kirjutate uuesti privasse, et kui palju nendest kaartidest täppi läks ja kui palju te üldse midagi sellest videost saite. Ja sama võite teha ka teie, kes te lihtsalt juhuslikult sattusite selle video peale ja vaatasite selle läbi. Ja nüüd tulge ja andke mulle tagasisidet, et kui palju see kõnetas teid, mis te siit enda jaoks uut ja huvitavat kaasa saate võtta. Ja muidugi saatke mulle veel küsimusi mingite olukordade kohta. Olgu see olukord siis kas uue töökoha peale tööle minek või vanast lahkumine või suhted või mis iganes teil parasjagu elus toimub. Kui sa arvad, et sulle võis ka järgmised samateemalised videod huvi pakkuda, siis ära unusta tellida seda kanalit ja vaata, kas leiad juba olemasolevatest videodest midagi huvitavat kuulamist.